Witajcie moi mili widzowie, z tej strony wasz król Julian. Dzisiaj odbywa się królewski konkurs, który trwa całe wakacje. Do wygrania jest... Momencik, sprawdzę. Slenderman i Paranorman. A dla dziewczyn wersja... No nie ma dużej różnicy, ale dobra. Do wygrania jest laptop i PSP. Zapamiętajcie to. Czyżby to on? Czyżby to Krystian? Krystian! Czemu się odpowiadasz? O Boże, co on taki jest? On ma lwa. Więc musicie aby wygrać konkurs, musicie napisać komentarz na dole. I dawać ten, kto pierwszy mi wyśle, to wstanie PSP. Nie pamiętajcie, aby też dawać komentarze w innych. Zobaczę. I konkurs zaczyna teraz. Powodzenia!